hadrati Syekh Nawawi Al-Bantani wa ila hadrati Syekh Salim bin Samir Al-Hadrami ghafirallahu dzunubahum masatan wa ila jami' arwahi min ahli al-quburil hadirin ghafirallahu dzunubahum masatan ya mumayyuni darajat bil jannah syaulillahi lana wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku ana fasal suwiji yusannu den sunatake apa raf'ul yadaini apa ngangkat tangan loro fi arba'ati maudhi'a ing dalem papat pira-pira panggonan. Siji inda takbiratil ihram, siji ing dalem nalikane takbiratul ihram, wa indar ruku'i lan ing dalem nalikane ruku', wa indal i'tidali lan ing dalem nalikane i'tidal, wa indal qiyam lan ing dalem nalikane ngadeg minat tasyahudil awali saking tasyahud awal. Bismillahirrahmanirrahim. Kesunahan di dalam mengangkat tangan pada saat sholat, pada saat mengiringi takbir. Jadi senajan mung kita ngangkat tangan tapi ono aturane. Tidak semua gerakan itu disertai dengan mengangkat tangan. Kalau di tempat itu tidak diperintahkan, disunahkan mengangkat tangan, iku kok ngangkat tangan iku hukume makruh, malah iso dadi batal, nggih. Malah iso dadi batal. Mulane kudu diperhatikan. Lah, kalau itu pada tempat yang diperintahkan maka dapat kesunahan. Pertama, takbiratul ihram. Takbiratul ihram iku diperintahke ngangkat tangan wiwit mulai sangka mulai kawitan takbir. Niku ngangkat tangan saka arah nisor. Jadi ngeten, Allah dari bawah. Jadi ngeten terus langsung Allahu Akbar. Nah niki. Nek wong wedok nggih Allahu Akbar. Lah, kadang-kadang onten sing dimulai saking napa menika ngeten Allahu Akbar iki sing akeh. Lah sing kaya ngene iki dadi mulai takbir niku sing ngangkat tangan sik Allahu Akbar. Iku kathah. Ning iku ora disunahke. Sing disunahke adalah ngangkat tangan dari bawah Allahu Akbar. Sing kathah pripun? Sampeyan tonton menggerak ngangkat takbiratul ihram ngene. Allahu Akbar. Jadi ketika mengangkat tangan itu sudah disertai dengan lafal Allah. Ojo ngangkat tangan dhisik nembe lafal Allah. Ngoten nggih. Jadi kadang-kadang salat menang sik terus Allahu Akbar ngoten. Itu keliru. Jadi dari bawah Allahu Akbar. Nah, ketika lafal Allahu Akbar pas ngangkat tangan niku selesainya ketika selesai pada posisi terakhir. Jadi di antara gerak itu tidak ada tempat yang sunyi. Maka jangan Allahu Akbar
Sing kathah ngoten. Langsung Allahu Akbar. Ngangkat tangan kalau kurang dari ukuran yang pokok iku malah iso dadi makruh. Iso dadi batalake salat. Sebab napa? Orang ngangkat tangan itu mesti terjadi gerakan 3 kali berturut-turut. Tapi karena ada kesunahan maka tidak masalah. Nah, sementara kalau kita mengangkat tangan kurang dari ukuran, berarti ngangkat tangannya tidak mengikuti sunnah. Okay. Ngangkat tangannya tidak mengikuti sunnah dan bisa menyebabkan batalnya sholat karena dia mengangkatnya tidak sesuai dengan ketentuan. Mula ngangkat Allahu Akbar sholli fardal maghribi, Allah dari bawah Allahu Akbar. Jadi Allahu Akbar pas gerakan itu pas sebagai takzim penghormatan kepada Allah. Allahu Akbar. Aja sampai Allahu Akbar. Ana sing Allahu Akbar. Jadi Allahu Akbar. Ndak pas nggih. Jadi Allahu Akbar. Nah niku ngangkat tangan ketika takbiratul ihram. Niku sing nomor loro inggih menika indar ruku. Ruku iku berarti diawali kula panjenengan sedekap sik kita. Ngeten terus kemudian lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah. Nah dari sini, dari bawah, dari Allahu Akbar. Tidak harus Allahu Akbar terus dipaske terus dengan kaku ndak, tapi santai nggih. Carane tangannya Allahu Akbar. Nah, jadi ketika ngangkat suara melafalkan Allahu Akbar itu antara mulai kita mengangkat tangan Allahu Akbar sampai tangan kita itu menyentuh lutut itu baru selesai lafal akbar. Oh, sing kathah nggih mboten ngoten. Wong aku dhewe kadang-kadang ya sok lali. Gitu. Jadi Allahu Akbar. Nah niku kanggone wong sing ruku. Nah, termasuk wong sing rukuk nalikane salate dalam keadaan duduk tetap diperintahke ngangkat tangan. Salate duduk. Salat duduk niku biasanya posisinya tahiyat awal apa tahiyat akhir nih? Nek salat duduk iku posisinya tahiyat awal. Nih, posisinya tahiyat awal salat begitu mau rukuk nggih Allahu Akbar. Ngangkat tangan. Allahu Akbar, sirai didoyongkan ke depan melebihi lutut, yeah. Atau yang lebih baik adalah lebih condong ke depan sejajar dengan tempat sujud. Iku sing apik kados ngoten. Nah, dadi pas ruku Allahu Akbar. Kemudian yang ketiga adalah wa indar nabaniku wa indal i'tidal. I'tidal bar ruku' sami Allahu liman hamidana. Pas sami Allahu liman hamidah iku nguncal kene tangan, melemparkannya tangan, ini tidak tinggi-tinggi tapi sebatas dada. Nggih, sami Allahu liman hamidah. Ngoten nggih. Jadi nguncal kene alon-alon sami Allahu liman hamidah. Nah, di sini biasanya banyak terjadi kesalahan. Begitu bar sami Allahu liman hamidah, tangannya semeleh ning samping kanan kiri tapi bergoyang. Oh. Jadi bar sami Allahu liman hamidah terus tangannya goyang-goyang iku kaya jam gandul nika. Itu berarti salate iso dadi batal. Kudu hati-hati. Kanggone wong sing rukuke napa niku rukuke dalam salat nalikane duduk
maka juga sama, dia harus mengangkat tangan Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah, setara dengan dada itu. Nggih. Niku wong sing rukuk wong sing angkat tangan nalikane duduk niku. Kemudian yang keempat, wa indal qiyam minat tasyahud awal, berdiri dari duduk tahiyat awal iku diperintahke, disunatake ngangkat tangan. Berarti ketika naik rakaat pertama, rakaat pertama niku ora diperintahke ngangkat tangan. Sing akeh angger tangi saka sujud kemudian berdiri iku mesti do ngangkat tangan. Jal hitungan rak percaya ku kan entek pirang-pirang hitungan niku. Jadi siji boleh sujud, kemudian duduk, iku dihitung, hurung dihitung, kemudian mau berdiri, iku siji, loro sikile, telu tangane ngangkat, papat, tuh, itu hati-hati. Pokoknya titikane berdiri pada saat rakaat dari sujud dari rakaat pertama itu tidak boleh mengangkat tangan. Kemudian berdiri pada rakaat ketiga juga tidak boleh mengangkat tangan. Terus ciriane ngoten mawon. Dadi sing oleh ngangkat tangan hanya 4 tempat. Satu, ketika takbiratul ihram, ngangkat tangannya maksimal adalah sejajar dengan telinga atau minimalnya adalah sejajar dengan bahu, tangan dibuka, kemudian jari juga direnggangkan. Sing jempolan urut karo telinga. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jangan Allahu Akbar. Coba tadiku. Di kan datang pergi kita sekata sing salate ngoten niku. Dadi salate takbiratul ihram ngene. Allahu Akbar. Ya ngoten niku. Nggih. Dari bawah Allahu Akbar. Ketoke sepele, tapi dadi gawe. Dadi gawene pripun? Siji, kalau dia itu ngangkat tangannya tidak tepat seperti itu ya tidak dapat kesunahan. Kalau dia ngangkatnya tidak tepat lagi pada posisi hitungan lebih dari 3 yang tidak di tempat yang tidak disunahkan, dia dapat hukum makruh. Makruh kalau itu bisa mendekati pada batalnya salat. Mula kudu hati-hati. Nah, jadi pas sami Allahu liman hamidah, daripada saat bongkok kemudian kepala diangkat. Mulai kepala diangkat itu sudah sami Allahu liman hamidah berbarengan dengan ngangkat tangan. Ngeten sami Allahu liman hamidah. Berarti bongkok kemudian kepala diangkat terus sami Allahu liman hamidah. Lah niku kudu diapalke, diengertike bar ngono sujud. Ketika sujud ndak usah ngangkat tangan. Ketika sujud tidak perlu ngangkat tangan. Terus kalau betul ngangkat tangan ya langsung nggih. Nah, langsung. Kalau duduk istirahat, Pak. Kalau duduk istirahat niku contohnya jenengan salat pada rakaat pertama dari sujud kemudian mau berdiri, iku rata-rata ya memang tidak memanfaatkan momentum istirahat. Momentum istirahat niku ngeten. Jadi umpamane kula jenengan berdiri bar sujud ngeten. Niku mau berdiri niku duduk dulu. Ngoten. Yang sing akeh begitu sujud Allahu Akbar. Sing akeh ngoten. Nggih. Iku ra entuk kesunahan. Jadi di situ ada duduk namanya istirahat. Allahu Akbar. Ngeten. Lah terus baru berdiri itu namanya duduk istirahat. Nah, iku sebagian pendapat boleh ngangkat tangan kalau ada
proses duduk istirahahnya seperti itu. Ning sing muktamad sing terkenal tidak ada kesunahan napa mengangkat tangan nggih. Jadi niku mawon napa niku mugi-mugi perkara sing sederhana kagem hiasi salat kula panjenengan kanggo ngapike salat kula panjenengan senajan mung ngangkat tangan tapi entuk ganjaran. Ngaten nggih. Mugi-mugi wonten manfaate. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok ngantuk? Ngantuk